Eftir vígi á þráni í Sigfúsinni leita Njáll eftir að mynda sátt til að koma í veg fyrir frekari blóðsúthellingar. Taldi Njáll að í gegnum Höskuld Þráursson gæti hann samið frið. Hann leggði þá ráðin með Katli að fá hann til sín í fóstur. Viltu þiggja þennan hring? Já, það vill ég. Veistu hver vó föður þinn, Höskuldur? Já, það var sonur þinn Skarphéðinn, en málið búið að sætta, því fullar bætur voru greiddar. Það vel mætt, Höskuldur. Ég var að velta þér því fyrir mér hvort þú vildi koma í póstu til mín. Já, það vel boðið og þigg ég það. Höskuldur vex og dafnar í fóstri hjá Njáli. Var þá komin tími fyrir Höskuld að kongast og mælir Njáll með Hildigunni Starkaðarsdóttur. En Hildigunnur vildi ekki kongast Höskuldi því hann var ekki með mannaforða né goðorð. Leggur Njáll á það ráð að sannfæra þingi að nefna fimmtardóm og taka upp ný goðorð. Var hann síðar kallaður Höskuldur Hvítanesgoði og giftist hann Gunnhildi skömmu síðar. Mörður. Já, faðir. Eigi líst mér á hvernig hefur úr orðið. Tapað hefur þú góðurinni er ég gaf þér. Vil ég að þú rægir saman Njálssyni og Höskuld, svo þannig fari að þeir drepi Höskuld. Mun það seinna leiða til dauða Njálssona. Eigi geti það gert. Ég skal leggja ráðin til. Þú skal bjóða Njálssonum heim og gefa þeim góðar gjafir. Svo þegar þú hefur unnið inn traust þeirra, mynd þú bera róg milli þeirra. Mynd þú svo að verða mikill höfðingi eftir dauða þeirra. Tekur hann mörður svo hægt og rólega að bera lyga á milli þeirra. Njálssyni taka mark á þessum lygum en Höskuldur ekki. Lýð ekki núna Hvítanesgoði. Guð hjálpi mér en fyrirgefi ykkur. Fyrir hörmuleg tíðindi hefði ég frekar viljað syni mínu dæju í stað Höskuldar. Veit ég hvað mun verða að þessu nýðingsverki. Hvað er það, faðir? Mun það leiða til dauða minns, konu minna og alla syni mína. Eftir vígið á Höskuldi haldið til þings og reynt að vinna sátt á málinu, en verður ekkert úr því. Þar sem Skarphéðinn móðgar alla höfðingja sem mögulega gætu veitt lið í dómsmálunum. Á þinginu fannst svo slæða ein sem Flosi taldi að tilheyra Njáli þar sem hann væri svo kvenlegur. Hófst þá rifrildi mikið milli Flosa og Skarphéðins og fóru svo að engar sættir voru samdar. Þarna eru þeir komnir 130 talsins að sækja að okkur í Bergþólskvoli. Við verjumst inni. Þó að Gunnar hafi varist vel inni. Það voru höfðingar sem sóttust á honum, en nýðingar sem sækjast á okkur. Er það nú einu sinni það sem ég segja þér að gera? Þú vilt endilega að ég brenni inni með því, faðir. Það skal ég gera það sem þú byrðir mig Viltu nokkuð taka sætti við sonu mína? Eða leifa nokkrum mönnum útgöngu? Eigi vil ég taka sættum við sonu þína og skal nú yfir lúka með oss og eigi frá ganga fyrir en þeir eru allir dánir. En ég skal hleypa konum, börnum og húsköllum út. Helgi, gerðu það, komdu með okkur út. Helgi, farðu í þetta. Þú ert of ungur til að deyja. Mikið þessi kona herðabreið. Breyta alla! Þau mun aldrei ná mér. Eftir að Njáll neytir að fara úr brennandi bænum, dregur hann út uxarskinn og leiddi hann Bergþóru að rekkju þeirra. Leggjast þau þar niður og breiða uxarskinni yfir höfuð sér svo þau sofna og eigi brenna. Ég fann flóttaleið. Kári, farð þú fyrst. Ef þið komið ekki eftir mér, þá mun ég ekki fara inn í eldin aftur. Hví hlærð þú, Skarphéðinn?
Því ég veit að þú munt hefna fyrir þetta ódæði og senda þessa nýðinga til heljar.